Setuni e ploudir, dirag ur chapel savet a drugarez ar foarioù braz a veze amañ. Croasentenchoù koz, leun a dud e oa lec'h. An arc'hant da stumet e kerzh ar foarioù se a zisple kerder ar savadur a pinvidigez an arrebeuri. Deomp tre ar porzilis. Ne c'hellomp ket en ober ken dre ar bolzenor, met krogom ganti me mestra. Savet e oa bet e 1693. Un ur vraz a dio warek volsvian a ya da ober an nei. En nec'h e welom un delwen eus an terve, ar sandal, gant e encher gwiaran, met eb e vleiz. Hag en tual ez eus un delwen eus ar werc'hez. E kichen ar volzenor, tre c'halvar savet e 1550 a daou ugent, daou bihan gant an leran hag unan bras e kreiz. En traoñ, san Yann a san per tro d'ar werc'hez gant e marbek. En nec'h, Jesus e reet evre an daou varc'hek. En tual da c'halvar e adkavom an daou varc'hek met tro da Jesus taget ouz ar groaz ar vechma. Yann a Marie Madalen tro ur pieta. Hag e arz ar groaz, un delwen eus Marie Madalen. An tour, gant triestaj garidou dres laket, a goloet gant ur volz letern envel ouz re Roma. Hag an un delwen eus ar werc'hez a druez. Setuni e barz ar chapel bremañ a kentatra a welom e an trister noter a ya da ober evel unan braz, unan en defe met varnugen le dander. Rumet e oan bet monumentoù istorel e 1920 a rog ar chapel. A gleiz emañ ar sternoter norz gant delwennoù un tamm retor eget ar real, kizellet gant kilvizien vor moar vat. E kreiz emañ ar sternoter gweslet an tiegez santel tro d'ar weren vraz gant delwennoù barokor. Krom molinennoù, evelre ar sternoter su a zo a zeo. Adwelom an eo unan hag unan. Ar sternoter norz da genta, a gleiz da zeo e an avezom Sant Yann vadezour, Sant Laurens, Sant Loez a Santez Marie Madalen. En traoñ e adkavam an eo e peder senen. Yann o vadezi Jesus, merzer Sant Laurens gant ar grazel, Sant Loez kurun nennet o tougen ar gurun en spern, ar groagez santel dirag ar bez. Gweslet eo al lodenn greiz d'an tiegez santel. A gleiz da zeo e welom Sant Joachim hag e verc'h ar werc'hez vari, Sant Joseph a Santez Anna. Hag un tamm re vihan evit bez a gwelet amañ, tolennoù eus ar pevar a vieler hag eus ar werc'hez dre stol. Gweslet eo ar sternoter su da zen diazezer an iliz. Sant Jacques gant palmezenn ar veze renti, Sant Per gant ar groaz Babel, un alc'hwez hag ul leor. Sant Paul gant ur c'hleze hag ul leor. Sant Andreo, gwechal e touge ur groaz e stumenik sen e zorn. Hag a zeo d'ar sternoter, ouz ar voger, e welom un delwen ur Sant Maodez. En traoñ, Jesus o kerzout war an dour, dianza o Sant Per gant ar c'hiliog. N'int ket livet, n'int ket da laouret, met talvezout a reont ar boan nivez, ar sablerioù, kizellet estil an azginivelez gant an arzour meur di an avez, le santvet master playben, divar al labour e doa gret enno. Setu nebet senennoù. Ar zoudardet o c'hoari dissou evit gounit toneg ar Christ. Ar groaz, ar gurun en spern, ar beleg meur a Judas. A doster e welom mat Judas hag e yalc'h en nantregont diner. An terre da Egypte. Ar peizan flastret gant e den. Hervez ur vojen eus al lec'h e oa c'hoarvezet al gwall zarvout pe gwir e doa gret goap ouz ar werc'hez a Joseph o terout da Egypte. Echuon mar weladenn gant un ebet delwennoù. Sant Herve e encher hag e vleiz, Sant Talar gant diliad gao, Sant Budog war a seblant, Sant Erzbarba, hag an Sant Laurens hag e grazel e kemiadon.